Presentamos la almohada antirronquidos Therajoy, la manera más efectiva de encontrar la tranquilidad y el silencio al momento de dormir para ti y quien esté a tu lado. La almohada Therajoy está diseñada especialmente para mantener abiertas las vías respiratorias, reducir al máximo los ronquidos y permitirte un sueño ininterrumpido. Su avanzado diseño replica perfectamente el contorno cervical para proteger la curvatura natural del cuello y conseguir la elevación exacta que tanto buscas para detener tus ronquidos. Además, la innovadora espuma viscoelástica Theraforma de celdas abiertas permite que el aire circule a través de la almohada Therajoy para mantener siempre la temperatura fresca. ¿Quieres más? Therajoy incluye funda fabricada con la exclusiva tecnología de enfriamiento TheraCool que bloquea el calor de la superficie, mantiene una sensación de frío constante e induce el sueño efectivamente. Busca la almohada antirronquidos Therajoy y recupera la paz al momento de dormir.